Paotred all eo goumant, me 'vezo dalc'het amañ betek hanternoz, ket dillo ma penn. Klevet ho peus matreze. Ya, war ar gazetenn, deoc'h 'bar pennbelerezh, e mintin-mañ 'bar pennbelerezh, da boellein e-barzh e pennbelerezh. Emaint er votiñ 'barzh er Rusi. Da Elver un den e penn o bro hag a zo deja davet ugaras o penn ar vro. Hag diwar ur berr n'eo kichen Mansu c'hwec'h all d'ober, c'hwec'h vloaz all da ober. Setu jeñcho ket kalz a dra e-barzh er Rusi etre daou. Bet eo c'hwezhoc'h penaos e vez tennet o dent e-barzh e Rusi. Amañ ne c'hwezhoc'h ket, me zo da lavaret deoc'h. Ya. Er Rusi emañ ar c'hiz da denn an den a-biv ar penn a-dreñv. Peogwir n'o deus ket droad da zigeriñ o genoù.